Tabang Puwersa, ka-News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na to sa Indo Gabos, mga tugang ngayon na aldaw nin Lunes, Oktubre 20, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa Indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum, asin ang 5th Bicol Agri-Aqua Fair and Expo kan DCGB News Legazpi, formal nang binuksan kasabagong aga. Sarong media practitioner, pinagbabadil kanday pamidbid na suspect sa Barangay Morera, Ginubatan, kasabagong aga. Comelec Albay pikinggan niyaran ang publiko na magparehistro sa pagbubukas sa Giraray kan voter registration sagkod Mayo 18 sa masunod na taon. 2.8 milyones pesos kantidad ng illegal na droga na kumpiskar sa 4 na suspect sa Camarines Sur kasuhapon. Sa lado nasyonal, Rojas City ipinasa irarum sa state of calamity dahil sa mahiwasan na pagbaha. Senate President Soto bako kumbinsido. Hirit na house arrest kan natangkas na DPWH executive kinontestar ni Senate President Tito Soto III. Senator Joel Villanueva tinawanin doon na bako siyang imbwelto sa flood control projects. Sa ibang nasyon, Israel inakusaran ang Hamas nin pagsuhay sa ceasefire. Sa laro kan Karawato Sports, Pinay tennis star Alex Ayala mabelta sa double competition kang Guangzhou Open. Mga tugang iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Formal lang binuksan ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum asin ang 5th Bicol Agri-Aqua Fair and Expo kan DCGB News Legazpi sa Ayala Malls Legazpi ngunya na aldaw. Sa an aktibidad, pinagbibida ang mga produkto hali sa mga lokal na paraoma, small entrepreneurs, asin asosasyon hali sa man iba-ibang lugar sa rehiyon Bicol. Katakod kay ni pikingganyaran man ni PBN DCGB AM Executive Vice President Glenn Barcelon, ang publiko na suportaran ang nasabing aktibidad na madurar sagkod Oktubre 23 ngunya na taon. Mientras tanto ang programa, maawot na ipromotir ang agricultural asin aquaculture development pati na ang pagsuporta sa mga local producers, pagpapakusog nin kaaraman sa kapalibutan asin sustainability sa rehiyon Bicol. Ang Agri-Aqua Fair and Earth Forum Year 4, ang sarong advocacy project kan DCGB AM, ini manungod sa kalikasan, agrikultura, resiliency, turismo asin salud, katakod kan selebrasyon kan ika-67 founding anniversary kan DCGB asin Legazpi Port District Fiesta Celebration ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sarong media practitioner ang pinagbabadil alas 9:05 rin pagkaaga sa Maharlika Highway, Purok 3, Barangay Morera, Ginubatan, Albay. Basado sa inisyal na impormasyon sa entrevista kan DCGB News sa Ginubatan PNP, ang biktima 54 anyos, sarong local media personnel asin residente kan Rawis, Legazpi City. Sigun sa impormasyon halis mga opisyales de barangay kan nasabing lugar, nakasakay sa motorsiklo ang biktima kan badilin din hindi pa namin midbida na suspect mantang nagbabiyay pasiring sa Ligao City. Tulos na idinarakan mga otoridad ang biktima sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Alagad ibinalyo ini sa Bicol Regional Hospital Medical Center, Legazpi City para sa mas hararong na medikal na atensyon. Ang suspect na pag-araman man na tuminaka sa day maaraman na direksyon. Sa ngunyan padagos ang pinagigibong investigasyon kan pulisya sa nasabing insidente kung saan pinagigibong man ang manhunt Charlie Operation tangan imapasakamot kan mga otoridad ang suspect. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world.
Bukas na sa giraray ngunyan na aldaw ang pagpaparehistro kan mga botante bilang pagpreparar sa papaharaning barangay ang Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa Nobyembre 2, 2026. Katakod kay ni ipiging ganyar ni Commission on Elections o COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunaw ang publiko na magparehistro para sa nasabing eleksyon. Dagdag pa niya na pig-akomodar kan COMELEC ang mga serbisyo aron kan registration, reactivation, correction of entries, local transfer, updating of records, asin iba pang transaksyon sagkod Mayo 18, 2026. Sigun pa kay Bunaw, ang mga individual hali sa man iba-ibang parte ka nasyon na temporaryong nasa Legazpi na aprobitsaran ang Register Anywhere program na nasa 3rd floor kan Ayala Malls, Legazpi. Sigun kay Attorney Bunaw, ang program papa-implementar sana sa mga opisina kan komisyon kan probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. 2.8 milyones pesos kantidad nin pinagtutubudang shabu ang nakumpiskar kan pulisya sa ginibong buy-bust operation sa sitio Sagup, Barangay Buluang, Baaw, Camarines Sur, kasuhapon. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Nestor Babagay Jr., ang operasyon kinondisir kan Provincial Police Drug Enforcement Unit, Baaw PNP asin iba pang mga otoridad kung saan arestado man ang napat na individual. Namidbid ining sina alias Toti pigkokonsiderar na high-value individual asin sina alias Chi Lance Jan para reyong residentes kan Camarines Sur na pigkokonsiderar na street level individuals. Nakuaman sa mga suspect ang tulong nakabugkos sa mga plastic bags asin apat na heat sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinagtutubudang shabu asin may gabat na 414 gramo. Sa ngunya na sa kustudiya na kan Baaw PNP ang mga suspect para sa magkakanigong dokumentasyon asin ang pagsaangat kan kaso para sa violasyon kan Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Gigibuon kan Department of Agriculture o DA Bicol ang kadiwa ng Pangulo sa man iba-ibang parte kan rehiyon Bicol poon ngunya na aldaw sa good Oktubre 24 ngunya na taon. Sigun sa ipinaluwas na KNP schedule, ngunya na aldaw pinagigibo ini sa Talisay, Camarines Norte, mantang sa aga Oktubre 21 gigibuon ini sa Camp Simeon Ola, Legazpi City asin Pili, Camarines Sur. Mientras na sa Oktubre 24, nakatalaan ining gibuhon sa Tigaon, Camarines Sur, Ligaw City, Albay asin Esperanza, Masbate. Katakod kay nipik ingganyaran man kan ahensya ang publiko na aprobitsaran ang mga kadiwa ng Pangulo sa saindang mga lugar kung saan abilable ang mga baratong produkto hali sa mga lokal na paraoma asin parasira. Ginibo kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang apat na aldaw na capacity building activity manungod sa Home Care Support Services for Senior Citizen sa Jose Panganiban, Camarines Norte kanakaaging aldaw. Sigon sa DSWD Bicol na pinamayuhan ni Regional Director Norman Laurio, nasa 23 na barangay volunteers ang nagpartisipar sa training kung saan pinakusog ang community-based caregiving interventions para sa mga seniors na may helang, maluya na, bedridden o nag-i-star na solo. Ang aktibidad pinamayuhan kan DSWD Social Technology o Technology staff, nurses hali sa Bureau of Fire Protection asin doktor kan lokal na gobyerno. 15 Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBOs ang nagpartisipar sa ginibong Agraryo Merkado sa Daro 5 kan Department of Agrarian Reform o DAR Bicol kan nakaaging aldaw. Pinamayuhan ni DAR Regional Director Rio Ben Theodore Sindak ang aktibidad kung saan ibinida kan mga ARBOs hali sa Albay, Sorsogon asin Camarines Sur ang sa indang mga produkto. Uminabot sa 60,000 pesos ang naging sales na naabot kan mga organisasyon sa duwang aldaw na aktibidad. Sigun sa opisyal, bukasan sa indang marketing center sa weekdays mantang ang Agraryo Merkado sa Daro 5 ang gigibuhon kada Huwebes sa DAR Regional Office Compound sa Rawis, Legazpi City.
na irehistro kan lokal na gobyerno kan Daraga ang 108 negosyo na nag-ooperar na warang business permit. Sigon sa Daraga Business Permit and Licensing Office, tinawanin dainin in final notices to comply. Ang mga negosyo na pag-araman na nag-ooperar sa Barangay Anislag, Baskaran, Banyag, Binitayan, Burgos, Busay, Ilawod, asin iba pa. Dagdag pa kan opisina, mawot kaning masiguro ang implementasyon kan mga regulasyones para sa mga lokal na o na negosyo, asin mainganyar ang mga tagsadiri na maasikasoan sa indang mga permiso, basado man sa ordinansa kan lokal na gobyerno kan Daraga. Nasa 795 estudyante hali sa man iba-ibang eskwelahan sa probinsya ni Albay ang nakaresibi na kan pinansyal na asistensya hali sa gobyerno probinsyal kan Albay sa irarom kan Provincial Education Program or Department. Kaibahan kay nina sa 357 man na estudyante ang pinagmidbid sa irarom kan Top 10 Governors Listers Program hali sa mga eskwelahan sa probinsya. Ang mga benepisyaryo ang hali sa Tiwi, Bakakay, Malinaw, Santo Domingo, Jovellar, Ginobatan, Libon, Uwas, Piudoran, asin Ligao City. Sigon sa opisina, maabot kaining matabangan ang mga estudyante sa saindang gastuson sa pag-aadal asin masiguro ang pagtatapos sa pagklase kan mga benepisyaryo. Inanunsyo kan Legazpi City Water District o LCWD ang schedule kan disconnection para sa September 2025 bill period. Basado sa ipinaluwas na Public Service Advisory kan distrito, gigibon ang disconnection sa Oktubre 22 sa Area 1 sa Code Area 2, Oktubre 27 sa Area 3 as in Area 4, Oktubre 28 sa Area 5 as in Area 6, Oktubre 29 sa o asin Oktubre 29 sa Area 7 as in Area 8. Niyanta sa gigibuman ng aktibidad sa Oktubre 30 sa Area 9 as in Area 10, Nobyembre 3 sa Area 11 as in 12, as in sa ultimong aldaw sa Nobyembre 4, gigibon nini sa Area 13 as in 14. Sigon sa LCWD, ang mga accounts na may duwa o sobra pa na monthly bills balances, ang pigaw bisuhan na magbayad direkta sa LCWD office para sa same day posting. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asini Bapa. Pigdeklarar kan lokal na gobyerno kan Rojas City sa Capiz ang state of calamity dahil sa daing pundo na pag-uran asin mahiwasan na pagbaha na dara kan bagyong Ramil. Ang deklarasyon magtataon dalan sa lokal na gobyerno kan syudad na magamit ang sa indang Quick Response Fund para sa relief asin rehabilitasyon. Sinabi ni Rojas City Information Division Head Melvin Galagate na nakaapekto sa maabot na 830 na pamilya o 2,773 na individual ang mahiwasan na pagbaha. Sarong 44 anyos na lalaki ang pigdeklarar na dead on arrival sa ospital matapos ining ma-rescue. Dai nagtutubod si Senate President Tito Soto III na imbwelto ang pamilya Villar sa flood control scandal. Sa sarong pahayag idinipensa ni Soto si dating Senator Cynthia Villar asin sinabing may duda siya na may imbwelto ini sa nasabing kontrobersiya. Tinawan niya nin doon na wala ng koneksyon si Mark Villar sa issue dahil real estate ang negosyo ka ini asin warang sa diring construction company. Daypig onra ni Senate President Tito Soto ang kahagadan na house arrest kan mga natangkas na opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez asin JP Mendoza. Paliwanag ni Soto, habo niyang mabasol ang Senado ing kaso biglang mawara sina Alcantara, Hernandez asin Mendoza. Na-cite in contempt kan Senate Blue Ribbon Committee ang tulong dating opisyal dahil sa pigsasabing pag-utik sa investigasyon sa anomalya sa mga DPWH flood control project dahilan para sinda idetenir sa Senado. Sa giraray na pinahimutikan ni Senator Joel Villanueva ang pagkakaimbwelto sa multi-billion pesos na flood control scam asin tinawanin doon ang sayang prinsipyo sa Diyos asin nasyon. Sa sayang pagtaram sa ika-47 na anibersaryo kan Jesus is Lord o JAL Church, tinawanin doon ni Villanueva na siya ang primerong nagbulgar sa mga anomalya sa flood control asin trying hard sa na siyang pigi-imbwelto sa mga irregularidad kan sayang mga kalaban sa politika. Tinawan doon kan senador na daikayang tumbasan ni nanuman na kantidad ang sa iyang paninindugan sa pagserbe sa Diyos o napagsirbihan ang Diyos asin na namamanwaan na may prinsipyo. Dagdag pa niya na may naresibi siyang magpapatunay o may resibo siyang magpapatunay kan sa iyang pagiging onesto, alaga nagtutubod siyang sagkod na sa indang lado ang Diyos, warang tawo, bagay o pagkakataon na makakapugol sa iya asin sa mga kapwa niyang paratubod sa JIL. Hinagad ni Senator Win Gatchalian sa Department of the Interior and Local Government o DILG na siguruhon na magkakaigwan in Child Development Center o CDC sa lambang barangay sa nasyon. Sa pagdangog kan propestong pundo sa masunod na taon kan DILG asin attached agencies kay ni tinawan nindo ni Gatchalian na ang pagpatindog nin CDC sa kada barangay iyo ang makakatabang tanganing madagdagan ang numero kan mga aki na mag-enroll sa Early Childhood Care and Development o ECCD programs and services. Ipinunto kan senador na 3,810 na barangay sa nasyon ang wala pang CDC. Dagdag pa niya 30% sana kan 4.5 million na aking may edad na 13 asin 4 anyos ang sa presente naka-enroll sa mga programa asin serbisyo kan ECD. Naglalaom si Gatchalian, chairman kan Senate Committee on Finance, na sa laog nin masunod na tulong taon mapapaitaas ang numero kan mga aking malaog sa ECCD. Kan mga enot na parte kan taon 1 billion pesos hali sa Local Government Support Fund ang itinagama para sa pagpatindog nin CDC sa mga low-income LGU. Ini katakod sa propesto ni Gatchalian na naisabay sa Early Childhood Care and Development System Act o Republic Act No. 12199 na nagtutugot sa paggamit kan LGSF para magtindog nin CDCs sa mga 4th asin 5th class municipalities.
Ipinag-oktabang una kan Department of Transportation o DOTR Central Office ang pagbakal ni bagong lundadan para itagama ang 50 milyones pesos na pondo sa pagpapagayon kan pasilidad kan Land Transportation Office o LTO as in Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sigon kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, sa sarong memorandum kan Oktubre 16, nakamamutan kay ni na masiguro ang matanos as in komportabling serbisyo para sa publiko bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon sa DOTR, kaibahan sa plano ang pagpapakaray kan waiting area as in client facilities sa LTO as in LTFRB. Kaibahan ang pagbugtak nin air conditioning, sufficienteng tukawan as in water dispensers. Ipinag-ordenwa ni Lopez, nagagamito nin matanos kan LTO as in LTFRB ang naibalyo na pondo na balido sa kod kalaposan kan 2025. Bareta sa ibang nasyon sa giraray na naglansar nin pag-atake ang Israel sa Gaza matapos na magsuhay ang Hamas sa ceasefire deal. Nagbalo man sana ang Israel kan duwa sa indang soldados ang magadan dahil sa pag-atake kan Hamas mantang nasa Rafah gamit ang rocket-propelled grenades as in sniper rifle. Nasa yellow line na sa mga soldados kan Israel kan sinda atakihon kan Hamas. Ginibon ninda ang yellow line bilang senyales na nagkakaigwa nin ceasefire. Sa ginibong pagbalos kan Israel ikinagada nin 44 na katawo sa manibaybang parte kan Gaza kung saan tinarget ang kuta kan mga Hamas. Pinahimutikan man kan Al-Qassam Brigades o AQB ang kaalyadong grupo kan Hamas na sindaan na sa likod kan pag-atake. Nahahadit man ang mga mediators asin nangapudan sinda na magbuelta ang Hamas asin Israel sa ceasefire deal. Sa lado kan Karawato Sports, sumapoon sa Oktubre 27, ang ensayo kan Gilas Pilipinas na masabak para sa Southeast Asian Games nagigibon sa Thailand po Disyembre 9 sagkod 20. Sinabi ni Gilas coach Norman Black na pighalat sa naninda ang desisyon kan organizing committee sa eligibility policy kan nagkapirang players kaini. Nagkapira sa mga nakapinjente sa listahan dahil sa passport only policy kan organizing committee kan SEA Games. Iyo sina Angge Kuwame, Remy Martin, Michael Phillips, asin Kimani Ladi. Gigibon mo niya na Lunes ang pagtiripon kan mga organizing committee para maaprubaran ang nagkapirang player kan Gilas na masabak sa kawat. Kaibahan sa nakalista para sa SEA Games, iyo sina Ray Parks, Terdy Ravena, Matthew Wright, Greg Slaughter, VJ Pre, asin may duwang iba pa. Nagkapira sa mga nakastandby na players sina Dave Idelfonso o Ildefonso, asin Jason Brickman na sangun niya nagkakawat para sa ibang mga liga. Naglalaong si Black na tutugutan kan organizing committee ang nagkapirang mga pangaran para mas maging makusog ang sa indang lineups. Naimbento kan mga siyentipiko ang anti-snore pillow na mauwot na makabawas sa pag-ukragong sa gentle asin non-invasive na paagi. Ang ulunan may built-in sensors o microphones na kayang madetect ang tanog kan hukragong kan persona na nagkakaturog. Kung na-detect na ini, paluway-luway na iaaktibar kan ulunan ang saradit na airbags o adjustable mechanism sa laog kaini tangani may palangkaw na diit ang pwesto kan payo kan persona. Nakakatabang ini na mabuksan ang airway asin mapugulan ang pag-ukragon kan nagagamit. Istorya na iiba! Pinara kan sarong highway patrol officials sa California ang sarong behikulo matapos na mahiling na nagagamit nin peking plaka na isinurat sa natangani maging kapareho kan official license plate kan California. Sa official statement kan Merced Station California Highway Patrol, sinabi na pinapundo ninda ang behikulo kan mahiling na may kakaiba sa likod na plaka kaini. Kan inspeksyon na nagluwas na sinurat sa ang plaka. Sigun man sa motorista na waraan sa iyang original na plaka kung kaya sinurat niya na sanaan sa iyang orihinal na plaka. Flashback! Ngunya na aldaw, Oktubre 20 taon 1944, tinabangan kan Estados Unidos sa pamamayo ni General Douglas MacArthur ang Pilipinas na pinamamayuhan ni Presidente Sergio Osmeña para sa pakikipaglaban kan nasyon sa mga Hapones. Ang hukbo kan Estados Unidos ang nagdaong sa Palo Leyte kung saan may mga tropa man na nagtabang sa nasyon sa Mindoro, Batangas asin Lingayen kan mga masunod na bulan.
Pebrero 3 taon 1945 man nagpuon ang Battle of Manila. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani. Sa tuyang media, social media, si Miss Jenny Macho Balyaran, asin Miss Shara Meleron, asin man si Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay banta po si Sir Joe Napolis, asin si Mr. Jerome Nico Martinez. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live App, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Always number one, always DCGB. Salamat po. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, unya na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo